Hola, bienvenido, bienvenida una vez más a tu canal Respira ASMR. Hoy no sé cómo haya sido tu día y si ha sido un día difícil. Quizás ha sido un día donde has tenido que tomar decisiones, o al contrario, no sabes qué decisiones debes tomar. Quizás sientes que tu situación o tu problema no tiene solución, pero tengo buenas noticias para ti. Hoy estaré compartiendo contigo otro salmo. Solo te pido que uses tus audífonos, te relajes, cierres tus ojos y descansa en la palabra de Dios. Salmo 61 dice de la siguiente manera: Oh Dios, escucha mi clamor. Oye mi oración desde el cabo de la tierra. Cuando mi corazón está abrumado, guíame a la imponente roca de seguridad. Porque tú eres mi amparo seguro. Una fortaleza donde mis enemigos no pueden alcanzarme. Permíteme vivir para siempre en tu santuario, a salvo bajo el refugio de tus alas. Bajo el refugio de tus alas. Pues has oído mis votos, oh Señor. Me diste una herencia reservada para los que temen tu nombre. Añade muchos años a la vida del rey, que sus años abunden en generación de generación, que reine bajo la protección de Dios para siempre, y que tu amor inagotable y tu fidelidad lo cuiden. Entonces cantaré alabanzas a tu nombre para siempre, mientras cumplo mis votos cada día. Ese era el Salmo 61. Sabes que el salmista David, quien adoraba a Dios desde su corazón, también se encontró en su vida en muchas dificultades, en momentos de angustia, en momentos que quizás pensaba que estaba perdido. Pero, ¿sabes? Una de las cosas que más hacía era hablar con Dios cuando se sentía perdido, cuando se sentía abrumado. Era tan sincero con Dios. Desde el fondo de su corazón hablaba en profunda honestidad con Dios. Y Dios, que ya conocía su corazón, llamado el hombre conforme al corazón de Dios. Sí, tenía un corazón conforme al de Dios. Pero David tenía una íntima relación con Dios. Amaba a Dios. Y aún en medio de sus dificultades, reconocía a Dios. Hoy quiero decirte que, sea cual sea tu situación, reconozcas a Dios como tu único ayudador y proveedor. A Él no se le escapa ningún detalle de tu vida. Si te sientes triste en esta hora,
Simplemente habla con Dios. Él está ahí para escucharte. Abre tu corazón. Abre tu corazón. Otro salmo que quiero leerte en esta hora es el Salmo 62. Me gusta esa versión de la Biblia. Es una versión con un lenguaje muy moderno, muy fácil de entender. Es la versión Nueva Traducción Viviente. El Salmo 62 dice así: Espero en silencio delante de Dios, porque de Él proviene mi victoria. Solo Él es mi roca y mi salvación, mi fortaleza donde jamás seré sacudido. ¿Cuántos enemigos contra un solo hombre? Todos tratan de matarme, pero para ellos no soy más que una pared derribada. Piensan derrocarme, mi alta posición. Se deleitan en decir mentiras sobre mí. Cuando están frente a mí, me elogian, pero en su corazón me maldicen. Y aquí en este versículo, el 4 del Salmo 62, me detengo para decirte que probablemente has pasado por situación semejante, donde has pensado que tienes amigos, pero realmente no lo han sido. Hoy tengo buenas noticias para ti. Hay un amigo fiel que se llama Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Continúo leyendo. Que todo mi ser espere en silencio delante de Dios, porque en Él está mi esperanza. Solo Él es mi roca y mi salvación, mi fortaleza donde no seré sacudido. Mi fortaleza donde no seré sacudido. Mi victoria y mi honor provienen solamente de Dios. Él es mi refugio, una roca donde ningún enemigo puede alcanzarme. Tienes un lugar seguro, una roca segura, y ese lugar de seguridad se llama Dios. Coloca todas tus cargas, todas tus preocupaciones, todos tus problemas en las manos de Dios. Deja que Dios sea Dios. Deja que Dios sea Dios. Deja que Él se encargue. Deja que Él se encargue de tu situación. No estás solo. No estás solo. Confía, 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 confía. Descansa. Descansa en su promesa. Descansa. Descansa en su palabra. Descansa. Dios